صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المصلون، إن حمد الله, Далла хоастам бар, هو شكر لنعمه, Даьла ниӀматана шукр дар да из. Хоастам бар яхар хьайна Дала даьча дикан шукр деш, хьайна даьча дикан Ӏа хам бар да из. واعتراف بفضله, Дала хьайна камаьршал яь хилара, из Ӏа дӀаяхар да из, Ӏа из бакъдер да из. وثناء عليه, Дала хьайна даьча дикан Ӏа хам бар да из. وهو من أجل الطاعات, Далла мутӀахьа хиларах, хозагӀа долаш долча, сий долаш долча Далла мутӀахьа хиларах мутӀахьа хилар да Далла хам бар. Вай Ӏаламнаха оалар, жайнашка доагӀаш да, الحمد لله яхаш дола дош, бархӀ алап да из. Хьа багах из дӀадаьлча, الحمد لله аьнна, бархӀ ялсмален дӀоагӀа хул цо аьнна. Хьайна ловш йола ялсмален ниӀ хьайийлларгйолаш, Дала иззал адамна деш дола совгӀат да хам байтар. الحمد لله вайга алийтар. فنحن, вай, نقرأ في كل صلاة سورة الحمد, хӀара ламазгахьа Далла хам беш дола сурат деш вай, أي الفاتحة. ونتلو قوله عز وجل, Даьла дош деш вай цу Фатихьатагахьа, малагӀа да из дош? الحمد, хоастам, لله, АллахӀан ба, رب العالمين, деррига Ӏалам хьакхелла а кхелла, кхоаба а кхоабаш, леладеш, из дӀакхалхадергдолаш волча Далла хоастам ба яхаш дола из дош хӀара ламазгахьа вай дешаш да из. فالكون كله, деррига кавн, сигаленаш, лаьттанаш, массайола моттиг, مذعن لله, Далла мутӀахьа да, بالحمد والثناء, Далла хоастам беш да массадола хӀама. قال جل شأنه, Веза-Воккха волча Дала йоах: وله الحمد, хоастам ба цу Далла, في السماوات والأرض, сигаленашкахьа, лаьттанашкахьа Далла хоастам ба шоана, йоах. والحمد, Далла хоастам бар, من أعظم ما مدح الله عز وجل به نفسه, Дала ший дегӀа хам беш, ший дегӀа хоастам беш доал даьча дезагӀа долча дешах дош да-кх الحمد لله яхар. فقال سبحانه, Дала йоах, йоах Къуръан тӀа: وهو الله, из АллахӀ ва-кх из, لا إله, кхы Даьла ма вац, إلا هو, из мара, له الحمد, цу Далла хоастам ба-кх, في الأولى والآخرة, хьалхаленашкахьа а, тӀехьаленгахьа а, وله الحكم, цу Далла хьукам да шоана, وإليه ترجعون, цу Даьлага дерзадергда шо, йоах. Хьал Далла духьал даха дезаш да вай, Даьлага дерза дезаш да вай. وتسبح المخلوقات, Дала хьакхелла мел долаш долча Даьла кхоллано тасбихь ю, بحمده, цу Далла хоастам беш. قال تعالى, лакха вола Дала йоах: تسبح له السماوات السبع والأرض, ворхӀ сигаленои, ворхӀ лаьттанои Далла тасбихь ю шоана. ومن فيهن, цун чухь мел долча хӀамано а. وإن من شيء إلا يسبح بحمده, хӀама дац шоана цу Далла тасбихь еш мара, Далла хоастам беш мара. ولكن لا تفقهون تسبيحهم, цар тасбихь оаш кхетац, йоах. Амма бакъда оаш кхетац цар тасбихь, Далла тасбихь еш да шоана массадола хӀама. إنه, из АллахӀ, كان حليما, кӀаьда-мерза ва из, غفورا, гешт деш ва из, йоах. وأمر الله سبحانه, Дала амар даьд, نبيه, ший пайхамарга, نوحا عليه السلام, Даьлера салам-моаршал хилда Нухь пайхамара, Нухь пайхамарга амар даьд Дала. Мишта амар даьд Дала? بالحمد, хоастам бе, йоах Дала, хам бе, йоах Дала. فقال له, цунга йоах Дала: فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك, форд тӀабаьнна, Нухь пайхамара заман форд тӀабаьнна хиннаб-кх, кема хьанийсделча, хьоца бола нах а цун чу дӀанийсбенна йисте баьлча, فقل الحمد لله, Далла хоастам ба аьле, АллахӀ. الذي, из Даьла ва-кх из, نجانا من القوم الظالمين, зулам деш болча нахах тхо кӀалхардаьхача Далла хоастам ба аьле, АллахӀ аьнна, Нухь-пайхамарга Дала амар даь дош да из. وقال إبراهيم عليه السلام, ИбрахӀим-пайхамаро йоах, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, Къуръан тӀа Дала хьоахаду из: الحمد لله الذي, цу Далла хоастам ба-кх, وهب لي على الكبر, со воккха хинначул тӀехьагӀа, إسماعيل, ИсмаӀал, وإسحاق, Исхьакъ сона веннача Далла хоастам ба-кх. إن ربي, са Даьла, йоах цо, لسميع الدعاء, дуӀа хозаш ва са Даьла. وقال داود وسليمان, йоах, عليهما السلام, Даьлера салам-моаршал хилда цу шиннена тӀа: الحمد لله الذي, цу Далла хоастам ба-кх, فضلنا على كثير من عباده المؤمنين, дукха иман долча наха тӀа тхо деза даь, тхона тӀа камоаршало еча Далла хоастам ба-кх аьнна, из дош доаладир цар аьнна доагӀа. وأمر به النبي, цунца амар даьд Дала, цу الحمد لله ала аьнна, محمدا صلى الله عليه وسلم, вай пайхамарга Мухьаммадага. فقال له, цунга йоах Дала: قل, Ӏа дӀаала, الحمد لله. قل الحمد لله, ала йоах Дала. وتوجه إليه بالحمد الملائكة المقربون. Цу Далла тӀадийрза латташ да-кх Дала шийна гаргга долаш дола малейкаш. Далла хоастам беш тӀадийрза латташ. فقال سبحانه عنهم, Дала йоах, Веза-Воккха волча Дала, из Даьла цӀена ва-кх вай, уж малейкаш хьоахадаь. وترى الملائكة, малейкаш гургда хьона, йоах Дала вай пайхамарга, حافين من حول العرش, Ӏарша гонахьа гобаь латташ. يسبحون بحمد ربهم, Далла тасбихь еш да уж, мишта тасбихь еш да уж? الحمد لله яхаш. الحمد لله яхаш. أيها الحامدون, вай укх чу мел вар а Далла хоастам беш да-кх вай. Дала шийна хам баьчарех долда вай. إن للحمد, Далла хоастам бара, أجرا عظيما, Дала луш йоккха ял я. قال صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: الحمد لله яха дошо, تملأ الميزان, мизан тараз хьалдузаргда шоана, йоах. Мизан тараз хьалдуз цо. وسبحان الله والحمد لله яхар تملآن أو تملأ ما بين السماوات والأرض. Сигаленаш, лаьттанаш юкъе мел йолаш йола юкъ хьалъюзаш да шоана, иззал боккха маьл кхоачаш да шоана яха маӀан да цун. ومعناه, цун маӀан: عظم أجر الحمد, Далла хоастам бара ял йоккха я яха маӀан да цун. وأنه يملأ الميزان ثوابا, маьлагахьа тараз хьалдузаргдолаш да из. ولو قدر ثواب التسبيح والتحميد, тасбихьа маьли, الحمد لله яхачоа луш бола маьли, из эзача, цун боарам баьккхача, لملأ ما بين السماوات والأرض, сигаленашти лаьттанашти юкъе мел йола юкъ хьалъюзаргья мара цар, иззал боккха маьл ба царех Дала лур. ХӀана? لما اشتمل عليه من التنزيه لله, царех ловш дола хӀама бахьанца, цар чулоацаш дола хӀама бахьанца. Фу дар из? Даьла цӀенвар да из, Далла хам бар да из. والتفويض والافتقار إليه, цу Даьлага хьай болх дӀабалар да из. Цу Даьлага хьо хьашт долаш волга Ӏа гучадаккхар да из. Дала хьайна из денналга дӀахайташ Ӏа хам белга да из. وكفى بالحمد, Далла хоастам бар деза хилар, فضيلة, из деза хиларгахьа кхоачам беш да-кх, أن الملائكة, малейкаш, تسارع إلى تسجيله, сага багара даар доаллашехь, цу الحمد لله яхачоа луш бола маьл дӀаязбе аьнна, малейкаш сихо ю, йоах. ХӀана аьнна, из дӀаоалашехь вай, цу сахьте из дӀааларца малейкаш дӀаязде сихо ю цун, йоах. Мишта да из? فحين رفع النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро, رأسه, ший корта хьалъайбаьча хана, من الركوع, рукуӀе вахача меттера. وقال, пайхамаро аьлар: سمع الله لمن حمده, ламаза хьалха латташ. قال رجل, къонахчо аьлар, йоах, тӀехьашка латташ волча, وراءه, пайхамара ламаза тӀехьа латташ волча къонахчо: ربنا ولك الحمد. Везан Даьла, тха Даьла, хоастам ба-кх хьона, аьнна. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه, цӀена болаш, дукха сов болаш бола хоастам ба-кх хьона, Везан Даьла, аьнна. فلما انصرف قال صلى الله عليه وسلم, ламаз даь йисте ваьлча пайхамаро аьлар, йоах: من المتكلم, из къамаьл дер малав аьнна. قال أنا, со вар, аьлар йоах цу къонахчо. قال, Элчано аьлар: رأيت بضعة وثلاثين ملكا, 30 гарга малейк бӀаргадайра шийна, يبتدرونها أي يتسابقون إليها أيهم يكتبها الأول. Ший-ший хьалха цун маьл дӀаязбе гӀерташ, из маьл совсагӀа дӀаязбе гӀерташ, 30 гарга малейк бӀаргадайра шийна, аьлар цо. Иззал Далла хоастам бер сий долаш хилар, малейкаша цунна луш бола маьл дӀаязбера сихо еш хилар пайхамаро белгалдаьккха да, صلى الله عليه وسلم. والحمد яхар, Далла хоастам бер, أفضل الدعاء, дуӀаех дезагӀа дола дуӀа да из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: أفضل الدعاء, дуӀаех дезагӀа дола дуӀа малагӀа да хой шоана? الحمد لله яхар да шоана, аьннад. وذلك, хӀана да из? لأن الدعاء, дуӀа, ذكر لله, Даьла хьоахавар да из дуӀа. وطلب للحاجة منه, Даьлагара хьашт лахар, дехар да из. والحمد, хоастам яхар, يشملهما, Даьла хьоахавар а чулоац цо, Далла хоастам бер а чулоац цо. ТӀаккха из дуӀа юкъе дезагӀа дола дуӀа лоархӀ из. وهو, из, رأس الشكر, Далла шукр дера корта ба الحمد لله яхар. Далла шукр дера корта الحمد لله яха дош да. وأحب الكلام, Далла, إلى الله تعالى, Далла дукхагӀа дезаш долаш дола къамаьл да из. Далла дукхагӀа дезаш дола дешаш да уж. قال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: إن أحب الكلام إلى الله, Далла дукхагӀа дезаш дола калам, سبحان الله وبحمده яхар да. Даьла цӀена ва оаха, цу Далла хоастам бу оаха яха маӀан, из ши дош Далла дукхагӀа дезаш дола дешаш да уж, аьннад пайхамаро. ولذلك, цудухьа, كان النبي, пайхамар хиннав, صلى الله عليه وسلم, мишта хиннав из? يملأ بالحمد حياته, ший дийна хилар цу الحمد لله яха дешаца хьалдузаш хиннав из. Дукха яхаш хиннав из яха маӀан да. Вайна юкъе нийслу-кх дукха الحمد لله яхаш бола нах. ЧӀоагӀа деза дош да из, Дала из дукха яха иман, товфикъ лолда вайна. ويستثمر به أوقاته, ший ханах цу дешаца пайда эцаш вар из. Ха йоаяцар цо, яхаш вар из. فإذا استيقظ, ше Ӏуйранна хьасомаваьлча, эггара хьалха пайхамаро доал деш дола дош малагӀа дар? بدأ بالحمد يومه, الحمد لله аьнна ди дӀадоладора цо, йоах цо. Мишта оалар цо? فقال صلى الله عليه وسلم: الحمد لله الذي, цу Далла хоастам ба-кх, أحيانا, тхо дийна даьча, بعد ما أماتنا, дайннах санна тхьайса долаш, тхо даьдачул тӀехьагӀа, тхо юха сача а дерзадаь, тхо дийна даь хьагӀоттадаьча, Далла хоастам ба аьнна, الحمد لله яха дош эггара хьалха доаладора цо ди хьахуллашехь. وإذا أكل صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро даа хӀама диача, أو شرب, е хий мелча, قال, цо оалар: الحمد لله, Далла хоастам ба-кх, аьле. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه, иштта цӀена долаш, дукха долаш, Далла хам беш, из дош доаладора пайхамаро. ويعلمنا صلى الله عليه وسلم فضل ذلك, цун камоаршало, цун дозал пайхамаро вайна хьийха хьийхад. فيقول, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: إن الله, АллахӀ, ليرضى عن العبد, лаьна раьза ва шоана, أن يأكل الأكلة فيحمده عليها, даа хӀама хьакхелла, из диа ваьлча, цу тӀехьа хоастам беш волча ший лаьна Даьла раьза ва шоана. أو يشرب الشربة فيحمده عليها, хий мелча, цу тӀехьа الحمد لله яхаш волча ший лаьна раьза ва шоана Даьла, йоах пайхамаро. فإذا أنهى صلى الله عليه وسلم يومه, ди чакхдаьлча пайхамара, وأخذ مضجعه, Ӏовижа аьнна, салаӀа аьнна, ший моттиг цо хьа а лаьцача, حمد ربه على كثير نعمه, Ӏовижача хана а оалаш дола дош الحمد لله дар цун, йоах. Дала шийна даь дукха дикашта хам бора цо. وواسع فضله, Дала дукха еннача камоаршалонна хам бора цо. فقال صلى الله عليه وسلم, Элчано оалаш хинна дош малагӀа да: الحمد لله الذي, цу Далла хоастам ба-кх, كفاني وآواني وأطعمني وسقاني. Иштта сона кхоачам баьча, со салаӀа моттиг яьча, со цу Далла тӀавийрза сай болх дӀабеннараш, сона даа хӀама дуадеш, сона мол деча. والذي من علي, сона тӀехьа дика деча Далла хоастам ба-кх. Яхаш, иштта уж дешаш кхоллар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. والحمد, Далла хоастам бар, عند حلول المصائب, саготонаш тӀаяхкача, Далла хоастам бар. ثوابه, цунна Дала луш бола маьл мишта ба, сагото тӀаенача хана Ӏа Далла хоастам бар. غير محدود, цига луш бола Дала маьл доазув доацаш ба. Иззал маьл ба аьнна, хьабелгалбаккха йиш йоацаш, цхьаккха доазув доацаш, иззал боккха маьл лу, сагото енача хана Далла хоастам беш хилча. Вай массаза а масал долаш хьаэца, вай боккхагӀчар арахьа Сибрех бахача хана, моллагӀа вай мехка сагото кхаьчача хана, нах цӀенах бийхача хана, Далла хам бер Ӏадала дац. Массаза Даьла хьоахавергахьа из дош доаладеш, Дала цу хана луш бола маьл доазув долаш бац. فمن ابتلي, Дала балаца саг лаьцача, فلجأ إلى الله تعالى, ший болх Даьлага дӀа а бенна, Далла из тӀатайжача, وحمده, Веза Даьла, хоастам ба-кх хьона, масса долча хьалехь цо аьлча, نال رضوانه, Даьла раьза хилар кхоач цунга. وفاز بالغفران, Дала даькъала ва из гешт дарца. Дала гешт ду цунна. Даьла раьза хилар кхоач цунга. يقول صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: إذا مات ولد العبد, цхьан сага дезалхо велча, قال الله لملائكته, Дала оал ший малейкашка: قبضتم ولد عبدي, са лай дезалхо дӀакхалхаваьв оаш, цун са ийцад оаш, аьле. فيقولون, цар оал: نعم, бакъда. فيقول, Дала оал: قبضتم ثمرة فؤاده, цун дега сом ийцаб оаш дӀа, аьле. فيقولون, цар оал: نعم, бакъда, аьле. فيقول, Дала йоах, Веза-Воккха волча Дала: ماذا قال عبدي, са лаьца фу йоах тӀаккха? Иззал цунна дукха везаш вола оаш дезалхо дӀаийцача, фу йоах са лаьца, аьнна. فيقولون, цар йоах: حمدك, хьона хоастам беш ва-кх из, Даьла. Веза Даьла, хьона хоастам беш ва-кх из хьа лай, йоах цар. واسترجع, истиржаӀ деш ва из: إنا لله وإنا إليه راجعون, яхаш. فيقول الله, Дала оал тӀаккха: ابنوا لعبدي بيتا في الجنة, цу са лайна ялсмален чухь цӀа дугӀа, аьле. وسموه, цох цӀи яккха цу цӀенах, بيت الحمد, хоастаме цӀа, аьле. Хьамд яхаш дола цӀа, аьле, цӀи тилла цох, аьле, Дала сабар дар бахьанца ялсмале чухь цӀа дугӀа цунна, йоах. ХӀана? ذلك لأنه لم يتسخط على قدر الله. Даьла кхийла эгӀазваха вац. Из Даьла кхийла эгӀаз ца вахарах Дала цу дикаленга кхоачаву из. بل حمد, хоастам баьб цо, واسترجع, истиржаӀ даьд цо. فكافأه عز وجل بالجنة, Дала цунна беш бола кхоачам сенца ба, Дала цунна луш дола дика сенца да, ялсмаленца да. ТӀаккха тахан вай мехка саготонаш ихай вай боккхийча нахага. Вайна бӀаргагуш вай замана нах цӀенах бохабеш йоккха саготонаш ихай. Вай Далла хоастам бе, эгӀазло гуш ца йоаккхаш, Даьла кхийла вай раьза хиларо, вай кхоачашдергдола дика вайна са е могаргдоацар да. Дала цу дикаленга кхоачашдолда вай. إن تذكر نعم الله تعالى, Даьла ниӀматаш хьоахадар, уж дагадохар, التي لا تعد, дагардаь даргдоацаш дола, ولا تحصى, са яь даргдоацаш дола, иззал дика да-кх вайна Дала даь латташ дар. Уж вай хьоахадар, уж вай Далла хам бар, يعين, вайна гӀо деш да шоана из, сенах гӀо ду цар, على الإكثار من الحمد, вай дукха хоастам бергболаш. Вай дукха «АлхьамдулиллахӀ» яхаргдолаш. МоллагӀа дика хӀама хьоахадича, вай боккхийча наха цу тӀехьа «АлхьамдулиллахӀ» оалар-кх. قال عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах: «وإن تعدوا نعمة الله», Даьла ниӀмат шо дагарде отте, «لا تحصوها», царна са яь даргдац шо. «إن الله», лакха вола Даьла, «لغفور», гешт деш ва из, «رحيم», къахетаме ва из. «فمن أكرمه الله», Дала шийца лерхӀам баь саг, «بالأمان والاستقرار والرخاء», шийна фусам яларца, тешам баларца, мехка чу аравала йиш йолаш, «فقد حيزت له الدنيا», дуне дакъа шийга кхаьча ва из. ХӀана, Элчан хьадис денад цунгахь, صلى الله عليه وسلم: «من أصبح منكم آمنا في سربه», ший наха юкъе тешаме волаш Ӏуйранга ваьнна саг, معافى في جسده, ший дегӀагахь могаш волаш, عنده قوت يومه, дийнахьа баал кхача болаш. فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. Деррига дуне юхедисса хӀама доацаш, шийга кхаьчача миссел, иззал Дала дика даьчарех ва из, йоах. ХӀана? Ший наха юкъе волаш, тешам чухь волаш, цу дийнахьа баа кхача болаш, Ӏуйранга валар яхар иззал деза лоархӀаш хӀама да из. ТӀаккха тахан Даьла къахетамца вайна юкъе тешам латт, тӀемаш дац. Баа кхача ба, вай къаман юкъе да вай, Дала доккха дика даьд, хам бе беза вай. Вайгара эшаш дар малагӀа да? Хам бер да. Хам вай бой, Дала вай мехка а, бусалба наха тӀа халонаш Дала дӀайоахаргья, Дала хам беш хуле, совбоах Дала. Нах совбоах хам барга хьежжа. Вайга йоккха паргӀато я, кӀезига нах да вай, доккхий къамаш тӀемо, саготоно лийца ба. Йоккха саготоно шоай мехка баха йиш йоацаш ба. Дала вайна даьча дикан хам бергба вай, хам боабергбац вай. Вай мехка хинна саготонаш Дала дӀайоахийла, бусалба наха Дала йоккха паргӀато йойла. Вай кхайкалехь цхьа дош хьоахадергда аз, ер октябрь бутт вайна массанена дагадоагӀа, вайна юкъе эггара дикагӀа бола нах, вай къаман юкъе дикагӀа бола нах Даьла кхеле дӀа а берзаш, иштта нах цӀенах бийха ха я ер, вай къаман доккха зулам даь ха я ер, боккха эшам тӀабена ха я ер, нах мехках Ӏобийха денош да ераш. ТӀаккха вай гӀазота кашамашка хьоахадаьдар, баьхка бар вай цига, иштта цу гӀазота кашамашка сагӀа дергдар кхаьрача дийнахьа. 11 сахьат долаш болх дӀа а болабар, гаьна доахаргдар, делкъа ламаз даь дӀа а бохийтаргбар, нах баьхкача дика хетар, вай мехкдаь цӀерагӀа, паччахьа цӀерагӀа Климатов Мухьмад-Ӏалис дайтад тхо аьнна, из къамаьл деш бар уж. ВӀаштӀехьадоагӀа саг сагӀа кхетаргволаш, 100 зикар доаккхаргдолаш, вай байначарна маьл кхайкабергболаш, вайга кхайкарал деш ба-кх уж. Ший аьттув бар цига ваха веза вай, гӀо да-кх вай Даьла ший духьа. Из вай кашамаш хоза тоадаьд Микаилас. Вай кашамаш мо вай мехка мел дола кашамаш тоадеш воалл из. Даьла раьза хилва цунна. Вай къаманга, ший нахага, даьга-наьнага, ший дезалга, шийга дӀакхоачаш долаш Дала къоабал сагӀа долда. Доккха дика да из даьр, чӀоагӀа хоза болх баьб, вай тӀехьа лелаш доацаш, вай гулдеш доацаш, шийгара хьа а вена, дукха хӀама вай мехка деш воалл из саг, Дала из безам, из марзо совйоаккхийла цунна. Кхычар из дика хӀама де совбоахалба. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. قال سبحانه وتعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. صدق الله العظيم. أيها المسلمون، إن الله عز وجل, Веза-Воккха волча АллахӀо, أمرنا, вайга амар даьд, بالإنابة إليه في كل أمورنا, масса долаш долча вай белхашкахьа шийга болх хьабале, шийга тӀатовжа, йоах Дала. Са болх Даьлага ба-кх аьле, масса долча белхашкахьа хьай болх Даьлага дӀале яхаш амар да-кх вайга. والإقبال عليه, цу Далла тӀаверзар, في جميع أوقاتنا, масса йолча ханашкахьа Далла тӀадерза хила деза вай. فالإنابة منزلة عظيمة, хьай болх Ӏа Даьлага дӀабалар йоккхагӀа йола моттиг я из. نالها الأنبياء, пайхамараш шийга кхаьча моттиг я из. والمرسلون, элчанаш шийга кхаьча моттиг я из. فقد أثنى الله سبحانه على خليله إبراهيم عليه السلام. Дала ший пайхамар ИбрахӀим хьехаво. فقال, Дала йоах Къуръан тӀа: إن إبراهيم, ИбрахӀим пайхамар, لحليم, кӀаьда-мерза ва, أواه منيب, шийна тӀавийрза, шийга болх хьабенна ва из яхаш, иштта Дала Къуръан тӀа хьехаво из. وقال تعالى, лакха вола Дала йоах, عن نبيه داود عليه السلام, Дауд пайхамар хьоахавеш метте: فاستغفر ربه, ший Даьлагара гешт дар дийхар цо. وخر راكعا, рукуӀе вахар из. وأناب, ший болх Даьлага дӀа а луш, Далла тӀавийрзар из. وقال جل جلاله, Веза-Воккха волча Дала йоах, حكاية عن نبيه, ШуӀайб пайхамар вувцаш, عليه السلام. Цо аьнна дош Къуръан тӀа хьехаду: وما توفيقي, са товфикъ ма дац, йоах цо, إلا بالله, Даьлагара мара. МоллагӀа са дикача хӀаман тӀа, массадолча хӀаман тӀа сога низ кхачийтар АллахӀагара да-кх, عليه, цу Далла тӀа, توكلت, болх биллаб аз, وإليه, цу Даьлага, أنيب, со верзаш ва, йоах цо. وكان سيدنا ونبينا, вай аьла хинна вола вай пайхамар Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, دائم الرجوع إلى الله تعالى, даиман Далла тӀаверзаш хиннав из. والإقبال عليه سبحانه, Веза-Воккха вола АллахӀ, из Даьла цӀена ва-кх вай, цунна тӀаверзаш вар из, ший болх цунга дӀалуш вар из. قال عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах, حكاية عنه, цунах: ذلكم الله ربي, са Даьла ва из, иштта пайхамара из яхар, عليه, цунна тӀа, توكلت, болх биллаб аз, وإليه أنيب, цунга болх дӀа а билла, цунна тӀаверзаш ва со, цунга тӀатовжаш ва со. وكان من دعائه, пайхамара дуӀах дар, صلى الله عليه وسلم, пайхамаро деш дола дуӀа мишта хиннад: رب اجعلني لك شكارا, Веза Даьла, хьайна шукр дечарех велахь со, оалар цо. لك ذكارا, хье хьехавечарех велахь со. لك مطواعا إليك مخبتا، لك أواها منيبا, ай цун маӀан: مطمئنا متضرعا, хьайга хьоасталуш велахь со, Веза Даьла. مقبلا في كل أوقات عليك, масса йолча ханашкахь хьайна тӀавийрза велахь со, хьайгара гӀо лохаш велахь со. Иштта пайхамараша шоай болх Даьлага дӀателаш хиннаб уж. وقد أمر الله سبحانه, Дала амар даьд, عباده المؤمنين, иман дилла болаш болча ший лаьшка, بالاقتداء بالأنبياء, пайхамарашта а, والمرسلين, элчашта а тӀехьадарца, في إنابتهم إلى الله رب العالمين, деррига Ӏалам кхелла волча Даьлага шоай болх дӀабехкаргахь. فقال تعالى, лакха вола Дала йоах: واتبع سبيل من أناب إلي, сога ший болх хьабенначунна тӀехьа варзалахь, йоах. فكيف ننال هذه المنزلة العظيمة, цу йоккхача езача моттиге мишта кхоачаргдар вай, мишта вӀаштӀехьдаргдар вай, вай болх Даьлага дӀабала? ЦӀена дега чура. إن المؤمن, иман дилла саг, إذا داوم على التوبة, ший тоба лорадеш, даиман ший тобан тӀехьа из хилча, والرجوع إلى ربه سبحانه, Даьла цӀена ва-кх вай, Далла тӀавийрза из хилча, كان من المنيبين, ший болх Даьлага дӀабенначарех ва-кх из. فأقبل الله عز وجل عليه, иштта из волаш хилча даиман, Даьла цунна тӀаверз, Даьла цунна бӀарахьоч, мишта, برحمته, ший къахетамца, وإحسانه, цунна дика дерца, وغفر ذنبه, цун къиношта гешт дерца. Иштта, وفرح بتوبته, цун тобаца гӀадвода Даьла. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, элчано йоах: يقول الله تعالى في الحديث القدسي, къудси долча хьадисагахь Дала йоах яхаш, пайхамаро хьаяхар да-кх из. Дала йоах: أنا, со, عند ظن عبدي بي, са лай соца уйла хиларга хьежжа цунца ва со, йоах Дала. Цо соца еш йола уйлага хьежжа цунца ва со. Вай уйла массаза Даьлаца тоаяь хила еза. Дала воашта дика дергдолга, Дала дика деш латталга, дика даьдолга, массаза цунна тӀехьа уйла соцаеш долаш. وأنا, со, йоах Дала, معه, цу сагаца ва, حيث يذكرني, со цо мел хьоахавеча хана. Адам Даьла хьоахавеш мел долча хана Даьла царца ва-кх. والله لله أفرح بتوبة عبده, йоах пайхамаро, аз Даьлах дув ма буъ. Даьла тӀехьа гӀадводаш ма ва, ший лаьца тоба дича. من أحدكم يجد زلته بالفلاة. Да ара вуса а вуса, инкал яйна волаш вола саг хьехаваьв-кх вай из хьадисагахь. Из инкал хьакорича, из гӀадвахарал чӀоагӀагӀа, валашара ше кӀалхарваьнна вола саг гӀадвахарал чӀоагӀагӀа, Даьла гӀад ма вода, ший лаьца тоба дича. ومن تقرب إلي, йоах Дала, сона شبرا, цхьан шец хьагаргавена саг, تقربت إليه ذراعا, дол цунна дӀагаргагӀоргва со, йоах. ومن تقرب إلي ذراعا, дол хилла сона хьагаргавеча, تقربت إليه باعا, гӀа боаккхаш сона гарга варгва со. وإذا أقبل إلي يمشي, из хьатӀаволавалаш сона гарга ва, أقبلت إليه أهرول, сихвенна йортаца цунна духьал вугаргва со, йоах Дала. Иззал Даьла ловш ва вай шийна тӀадерзар. وإن الالتجاء إلى الله تعالى, лакха вола Даьлага ший болх дӀа а бенна, Далла тӀаверзар саг, في السراء والضراء, къайлагӀа а, гучахьа а, халон чухьа а, паргӀатон чухьа а, مما ينال به المرء منزلة المنيبين, шоай болх Даьлага дӀабеннача наьха моттиге кхачар да из саг. قال الله سبحانه, Дала йоах: وإذا مس الإنسان ضر, сагага цхьа сагото, зе кхаьчача, دعا ربه, ший Даьлага кхайк из, منيبا إليه, цу Даьлага ший болх дӀабенна волаш, цу Даьлага тӀатежа волаш. ومن أسباب نيل منزلة الإنابة, цу Даьлага болх дӀалуш йола моттиге кхачара бахьанех бахьан малагӀа да? أن يرجع المؤمن, иман дилла саг верзар да, إلى ربه, ший Далла тӀаверзар да из. Мишта тӀаверза веза из? بالعبادة, Ӏибадат дарца, والصلاة, ламазаца. فعن عبد الله بن مسعود, вагӀа дийцад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, أن رجلا, къонах, أصاب ذنبا, цхьа къа дир цо, во хӀама даь хиннад цо, فأتى النبي, пайхамар волча вера из, صلى الله عليه وسلم. فذكر له ذلك, ше даь къа пайхамарга аьлар цо, во хӀама карагӀдаьннад са. فنزل قوله تعالى, Дала Къуръан аят доссадир цига. Дала Къуръан аят йоах: أقم الصلاة, ламаз оттаделахь, طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات. Ламаз дийнахьа а, бийсанна а ламаз оттаделахь, дикаш Ӏа хьадой, Ӏа хьадеш долча дикаша хьа вонаш дӀадоахаргда хьона. ذلك ذكرى للذاكرين. Из хӀанз Ӏа деш дола къамаьл фу къамаьл да? Хьехаме хулаш болча наха хьехам ба из, йоах. والله, АллахӀ, سبحانه, Даьла цӀена ва-кх вай, يقبل على العبد, ший лаьна тӀавезаш ва из, إذا رجع إليه, ший лай шийна тӀавийрзача, Даьла тӀаверз цунна. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: إذا قام يصلي, саг ламаза эттача, أقبل الله عليه بوجهه, Даьла тӀаверз цунна, йоах. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар хиннав, إذا اشتد عليه أمر, моллагӀа цхьа болх хала баьлча шийна, صلى, ламаза дӀаоттар из, аьннад. فإن الصلاة, ламаз, صلة بين العبد وربه, сагаи Далла юкъе бола хоттам ба из. وكان مما يدعو به صلى الله عليه وسلم في صلاة الليل, бийсан ламаз деча хана пайхамара дуӀах дуӀа дар-кх: اللهم لك أسلمت, Веза Даьла, хьона бусалба хиннад тхо, хьона мутӀахьа да тхо, وعليك توكلت, хьона тӀехьа болх биллаб аз, وبك آمنت, хьоца иман диллад аз, وإليك أنبت, ай цун маӀан, أطعتك, хьона мутӀахьа ва со, ورجعت إلى عبادتك, хьа Ӏибадат дара тӀавийрза ва со, وأقبلت على ما يقرب إليك, хьона се гарга мел воалавергволча хӀамана тӀавийрза ва со, аьнна, из дуӀа деш хиннав пайхамар, صلى الله عليه وسلم. أيها المسلمون، إن تلاوة القرآن الكريم, сий долаш дола Къуръан вай дешар, وتدبر معانيه, цун маӀан вай уйла яр, مما يورث القلب الإنابة, хьа дега чухьа Далла тӀаверзар тӀадоаладеш дола хӀама да хьона из. Хьай болх Даьлага Ӏа дӀателара хьо гарга вугаш дола хӀама да хьона из. والرجوع إلى الله تعالى. فعن بريدة дийцар, رضي الله عنه، أن النبي صلى الله عليه وسلم لقيه. Бурайдата йоах, пайхамара духьалкхийтар со. فأخذ بيده, са кулг хьалаьцар пайхамаро. فأدخله المسجد, соца маьждиге дӀачувера пайхамар. فإذا, цу хана, صوت رجل يقرأ, цхьа саг вар, къонах вагӀар маьждиге Къуръан дешаш. Цун оаз хьахезар, йоах, пайхамара. فقال صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар тӀаккха: مؤمن, иман дилла саг ва хьона из вагӀар, منيب, Далла тӀавийрза ва хьона, ший болх Даьлага дӀабенна саг ва хьона из, аьлар пайхамаро. Къуръан дешаро а цу балха вай тӀанийслу. والتفكر في خلق الله تعالى, Даьла халкъангахь уйла яро, يذكر المرء بقدرة ربه عز وجل, Веза-Воккха волча Даьла низ кхачара вай тӀадугаш дола хӀама да из. Вайга уйла яйташ дола хӀама да, малх хьакхетара вай уйла йой, ди хьадара, бийса яра, доккха Даьла низ кхачара хӀамаш да уж. فيثمر ذلك, цу хӀамо, تعظيم الله تعالى, Даьла везавар вай дега чухьа сомабу цо. والرجوع إليه, цу Далла тӀадерзаду вай цо. والمسارعة في مرضاته, Даьла раьза хиларгахьа вай тӀадугаш дола хӀама да из. عباد الله, юхера аргда вай: إن للإنابة فوائد عظيمة. Цу Даьлага болх вай дӀабаларгахьа доккха пайдаш да. وهي سبيل الهداية, вай нийсдеш бола никъ ба-кх из. قال الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах: ويهدي إليه من أناب. Шийга болх хьабеннар нийсво яхаш Дала Къуръан тӀа хьехаду из. وهي سبب للتذكر والتبصر, хьехаме хилара бахьан да из, саг хьаькъале, кхетаме хилара бахьан да из, والابتعاد عن الغفلة, гӀапал хилара гаьна волаш дола хӀама да из. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах: وما يتذكر إلا من ينيب, хьехаме хилац хьона шийга болх хьалуш вар мара. وبالإنابة تتحقق سعادة المرء, къонах даькъала хилар бакъдеш дола хӀама да-кх из. Ӏа хьай болх Даьлага дӀателе, хьо даькъала веш дола хӀама да из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: إن من السعادة, даькъала хиларах да-кх, أن يطول عمر العبد, сага ха яхъялар, ويرزقه الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала цунна рузкъ далар да-кх, фуд, الإنابة, болх Даьлага дӀабалар, сага Дала рузкъ далар. Хьай болх Даьлага Ӏа дӀателар, Дала саг даькъала ваь хилар белгало я-кх. Иштта Дала даькъала баьча нахага Дала кхаъ боаккх цу нахага: وأنابوا إلى الله لهم البشرى, йоах Дала. Болх сога хьабенначарга, цу нахага кхаъ ба шоана, уж нах ялсмаленца даькъала хургба, йоах. Къахетаме волча АллахӀа ше вай болх Даьлага дӀа а бенна, цу Далла тӀа а дийрза, къайлагӀа гучахьа а, халонгахьа, паргӀатонгахьа а вай болх Даьлага дӀабала Дала иманаш тоадолда вайна. Цунгара воашта Дала лургдолаш беса хьадеха Дала иман, товфикъ лолда вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.